Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Lenovo Legion 5 dizüstü bilgisayarınızı açmaya başlamadan önce, gerekli aletleri hazırlamak önemlidir. İlk olarak, bir tornavida setine, plastik levhaya ve antiltatik bir bilek kayışına ihtiyacınız olacak. Bu aletler, bilgisayarınızı güvenli bir şekilde açıp kapatmanıza yardımcı olacaktır. Bilgisayarın alt kapağını çıkarmadan önce, tüm vidaları dikkatlice çıkarın. Genellikle, alt kapakta 10-12 adet tornavida bulunur. Vidaların konumlarına dikkat edin, çünkü bazıları daha uzun olabilir. Vidaları çıkardıktan sonra, plastik levhayı kullanarak alt kapağı nazikçe kaldırın. O aşamada dikkatli olun, çünkü iç bileşenlere zarar verme riski vardır. Alt kapağı açtığınızda, iç bileşenleri göreceksiniz. Burada, soğutma sistemi, RAM, SSD ve pil gibi önemli parçalar yer alıyor. Eğer bilgisayarınızın aşırı ısındığını düşünüyorsanız, soğutma sistemini temizlemek iyi bir fikir olabilir. Temizlik işlemi için, bir hava spreyi kullanarak tozları ve kirleri nazikçe çıkarın. Bu işlem, bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Bunun yanı sıra, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Uzmanlarımız, bilgisayarınızı evinizden alıp, onarımlarını yapıp, tekrar size teslim edecekler. Bu sayede zaman kaybetmeden profesyonel bir hizmet alabilirsiniz. Şimdi, RAM ve SSD'yi kontrol etmeye geçelim. RAM modüllerini yerlerinden çıkararak, bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Eğer RAM modüllerinde bir sorun varsa, bu, bilgisayarınızın yavaşlamasına veya hiç açılmamasına neden olabilir. SSD'yi de kontrol ederek, bağlantıların tam oturduğundan emin olun. Herhangi bir sorun varsa, bu bileşenleri değiştirmek gerekebilir. Bilgisayarınızın pilini de kontrol etmekte fayda var. Pilde şişme veya başka bir anormallik varsa, bu, bilgisayarınızın güvenliğini tehlikeye atabilir. Eğer pil ile ilgili bir sorun tespit ederseniz, tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın. Bu sayede, ne kadar bir maliyetle karşılaşacağınızı bilirsiniz. Son olarak, bilgisayarınızı kapatmadan önce, her şeyin doğru bir şekilde yerleştirildiğinden emin olun. Alt kapağı kapatmadan önce, tüm vidaları doğru bir şekilde yerine takın. Bu işlem, bilgisayarınızın güvenliği için oldukça önemlidir. Eğer profesyonel bir yardım almak isterseniz, telefon yok, seyahat yok diyerek, sadece bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin için en iyi hizmeti sunmaya hazırız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.